ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi President Jongka Khasi Disabilities Association Ubas Tarwin Kharjana Hakasngi Baar Jongka Arpu Ar Tarik Unai Leber Arajar Arpu Ar Ulakam Ba Udon Way UMLA na East Khasi Hills District Ubaka Seng Kam Kwa Ban That Kerteng Ubalakren Po Yagid Khot Jongka Seng Hakapor Bakilaj Ban Yakendo Yu Naka Benta Kijing Don Kam Hakajing Yakren Mat Kilat Pathai Khubor Ubak Kharjana Ulaong Ba Kani Kijing Shakren Po Jongkid Khot Ka Seng Kibadon Jingduna Hakabor Yoi Jongki Khmat kalapoi siya katundong skor jong u ha kabakila penpauru ya kijing ngosi halor gani kijing syakren po halaki jong kinong mikmat pajba bakila jin susu laong bakaseng kan salum lut ya baro kidkhot jong kaseng ha ubnai risau mentau snam arajar arpu ar kibadan kumbasau po hajar tam hapo kajela baro kawe banyak kren sani halor kajing e kajongki shwa baki election jet MLA siya kayeng dorbar thawan kan salong ha usnam arajar arpulai kat kum gaji thu jong ki bri ki bra juduna dekat met kilap ba kidon ki MLA hapok ke jela Meghalaya ba ki ong dakat ye ki bam kilit panjirap kini ki bam yoi hikmat te ke jubab jong ki galong ba dakat ye bopet ngamla abaniarap kumno nganiarap ye pi bom yoi te nanga sudan taman ong komne lada pimot baniarap te yarap bet lada pimot baniarap keren dak ba jai jai te nyiru nyinuman su hi ban panjirap hi re kai ge jingkwa jongi ban panjirap ki kum makini ki por kumenta ki benai ni don kam ya ki income certificate ban apply ke ni kan employment alawan le se lada ngilik kumangi hakum kan ni ka por ban pan income kila don lupa kata ke jingmut ku bakum kata te lada don lupa kum kata ke jingmut kum kata re ni ke pen artati dia ngi wat ban pai khmat sia kini ki MLA ki balajit ki bangilajit dengan tau ai nak benta jongi apa assembly te nak liang jongi ru namar ba kini ki ngiyo seu ya kum kita ki ai baro te hakini ki benai shua ka election mentau snem te nyilum lot ye ki bri ki bena juduna do khatmet ki ba ya kendu ya kajing yin pelong da kajing lang hene silong ban ya keren ka ka jing ka ba pi kendu ha bede bakini ki MLA bila pijit nak mentasan snem pentau ta khanang bangini pentau lot chilat patai kubor bakin tip ye ki kam joki ki balale nak menta jongi bat nak menta ka im lang salang hi berkoi long ye kata ngin nempat ye thu mo nomor ba kambaha pede bangan ye thu kidon ki bawan ye thu yang ki we ki member jongi ki belen thu yang te ba ide na is khasili kat kumuji asno te so we arngot hi te long kum kini ki ngim ko abakan jia te kada pikiran gumta kalong gumba pikiran iben ni te ngiru ni don kam la datang ka ka ba pi kersan lang nam ta ni pi amen sim nam ta ni pi ni don kam ka kot jing tho na pi rap ni tang katna ru la biang nim don kam ka pisa tingka ke ni don kam tang ka tin kentu kan pha pi kum upa ke jong ka constituency kata kala biang na ta jongi ibri du dan juduna kibri juduna kan met kat kum ka jing khen araja khalwei tingi don sau hajar te lada kumno ki bala don ya ka epic marsiliang ya kata kin don bet te lada de haki constituency ki barit kamut kibri juduna kan met kilala ban penjob yo no candidate ro te na kata kadau ngiru ngidon lakal jong ka hop ba ngin rai rem bat ngin rai job ya no candidate no ubayen election te na takadaw ngidon tang ban pensiyo kum ni lada kila iben yengi hakini ki sansnem ki belalit no te nakaliang jongi ru kum mga ong ipi bangin salum lang nakajingelang bangin penpau pat ba aro hangta kai ka ba kila le nam ta jongi lada de bila kerku lane ki bela iben te hangta ngin sakti pat ba lut hakane shua ka election ar hajar ar pulai